Ali akadongan las roha pajupang muse di pertanyaan palabok roha di channel YouTube YKB Namarhata Batak Toba. Adorakso majaha si pakusor-kusor ni rohatta jumulu mahita martaniang mahita. Ali di bata amanami di bagasan anak Yesus Kristus mau lihat budak kepasahat tami tu adupamu ala totong diramoti ho kami ali Tuhan di bagasan pertikian na sal usahat pro ditikion jalaboy kami marpungu muse di awang-awang marhide YouTube lako manangihon siang katami atau ali di bata perbadiai pasakalai mahami di bagasat tordin tordi perbadia asa tama kami marsaur dot katam na badiai mau lihat maniho di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Di hamuna ali akadongan ia si pakusor-kusoron ni rohatta dibuat siap buku wasiat kekal na marodolan ditai silang ni Kristus na di enet siat Yohanes 12 ayat 20 saat rodi ayat 30 onom jala ayat sifat guna 5 sian ayat 32 nama do anggo au dung dipatipo au sian tanoon daitok kudosan ku nasida wow. Di masa pasionon adong do suku-suku na bagas narikot tapamanat nagabe nauli dilita sa luna suku-suku na ina bukado hajongjongak kung gitonga-tonga ni panay ni huwaso bulun ni portibi na markurasahon taga do di hamamasa panay ni huwaso bulun ni hot kita setia jala mangului lomon rohan di bata surau do di hamamasa ni panay na najujut tung gugu jala mangalaela hot hariyota Yohanes 12 itu 22 di Yesus do hati hadipatibo ibana muse daiton na do sudicho lapatan ni lapatan na dipatibo ima hatiha dipasilakon ibana muse marhite pamajalon nai daiton ni Yesus maakabangso na asing roto ibana ikimadohi Yesus ayo tepet di tengah-tengah ni halak buri naro mangadu na di masa mati Tuhan Yesus jalakehe muse siap kamatiani rarak magarita nauli Petrus atau Hason barita nauli tu halak Roma Apostol Paulus tu Asia na met do tu Eropa dungi muse aka apostol nasing termasuk Apolos Mesir Filipus tu Ethiopia adora sotau 100 dung Kristus nunga sarbe barita nauli tu Syria Persia dot Afrika di bagasan permulun ari-ari cujo dohita terkait ela-ela ni portilion alai nak pesongoni ala taboto adong do hagugoon digohi hagiot dot rohani daging tu portilion mana ulau persuruan naroset dia alai anggo siap Kristus persuruan setidangi ni Kristusi tungso terhadap paham jala taboto do tung macai di hapur do portilion do barita nauli dohot aduau maing ma tikina mangukap roha asa ditait silang ni Kristus at kasibuan hay baruan na dengkan songoni majolo pertanyaan ta sadarion nang lupa kita subina adeh akadongan like dumi muse subscribe jala sabiom ma tu aka dongan na asing marhidei mga parsidot tamuna patol haso barita nauli rat doot ye kabi say di pasu-pasu tatama kita
Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.